walengngi beberapa penjelasan tau panrita. Termasuk makkedai tau panrita, iyatu air Zamzam sitongenna de namaladde mabbarakka bikennengnge de nengka nagessai jantunna Nabitta. Pak, iyaro kan air Zamzam itu air yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ismail. Tapi iya waewe wettunna melo ipammeraja Nabitta, itu dibelah dadanya, laipui arona Nabitta, nappa wae Zamzam yala, naipasigessa arona jantunna Nabitta. Jadi makkedai tau panrita pahakiki, bukan dibersihkan, nasaba iyaro jantunna Nabitta de namacarepa. Jadi iyaro air Zamzam mi melo itambai barakka dan menjadi obat sehingga yalengngi kesempatan sigessa sibawa atinna Nabitta. Makkiro. Jadi, iya ko engka tau makkeda ibissaiwi atinna Nabitta, iya ko pattareka de nasapaka. Sebab makkeda iyanatu tau Nabitta tau dega dosana, tau maka paccing. Jadi iyaro atinna Nabitta de namungkin macarepa. Hanya air Zamzam yang ingin dijadikan sebagai obat, maka yalengngi kesempatan sigessa sibawa atinna Nabitta. Yang kedua, Hajar Aswad. Degaga tau mattawapa de namacinna baui Hajar Aswad. Makkedai tau panrita pahakikie, bikene de nengka nabaui Nabitta Hajar Aswad, maka degaga tau baui Hajar Aswad sampai hari ini. Jadi iyaro Hajar Aswad sitongenna batu pole suruga. Awalnya itu warna putih. Tapi nasaba marepa isigessa sibawa tauwe, resonansi dosanya itu sehingga mancaji mabolong. Tapi iyaro Hajar Aswad, seandainya de nengka nabaui Nabitta, maka degaga jamaah haji, jamaah umrah yang akan mencium Hajar Aswad. Jadi Hajar Aswad itu mulia bukan karena batu dari surga, tapi karena Nabi pernah menciumnya. Iya. Kemudian, iyatu Nabitta, Pak, Bu, degaga jojona. Tidak ada bayangannya. Nasaba ise'na jojo itu adalah jingkarin. Na iyaro Nabitta pura napasella jingkarinna. Yasengnge jingkarin, ise'na jojoe, ise'na bayangangnge. Jadi Nabi itu tidak ada bayangannya. Makanya makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau mannippi siruntu iya, itu pasti saya. Karena tidak ada jin yang bisa menyerupaiku. Aga hikmana? Supaya degaga tau pejjai ajojona Nabitta. Kemudian, sininna tau sibawae Nabitta itu hampir sama besarnya. Iya ko tau mapance sijokka siba Nabitta, orang melihat hampir sama tinggi Rasulullah. Tapi iya ko tau matanre sijokka siba Nabitta, metosi tanre siba Nabitta. Kenapa? De namelo Puang Allah Ta'ala narekko ada orang yang menghina orang yang bersama Rasulullah. Itu barakka'na Nabitta. Jadi, okko mopi ro matanre memang ni barakka'na. Makanya itu tello maulid e, nasaba disandarkan ke Nabi, iya ko engka bali bolata bawangngi rattello ciddi, nulle tersinggungi. Nakkeda napappada tokka aseddi tau bennyae nabawa tello ciddi. Tapi narekko telur maulid, namo ciddi mi talengngi bali bolata, maladda napoliorenna. Iya. Makanrattu melo e mala tello gora. Iya. Jadi, itu tidak masalah. Jadi, itu kuncinya. Jadi, tapi engka tu bahasana gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco, makkada, "Salama mammauluka, de nengka uruntu tau mallagai tello, massikeddangi." Pati yasengnge mallagai sijagguru, ko dega nalolongeng. Nah, iya ko massikeddangi mi, melo mi malai mega. Nah, iya. Tapi iya tu Nabitta kan engka sifat dan akhlak. Aga akhlakna Nabitta, Pak, Bu? Matanre siri. Itu akhlaknya. Matanre siri. De nale gagai ko de nialeng, apalagi ko alena memang langi alena, de memang na. Kak mitai matu. Aga balinna matanre siri, makurang siri. Jadi, Itu sebenarnya menarik aja makkeda. Maji nangka tassikedda. Nakumi je tu kampong tajaji. Idi mato pole malai, idi mato rangi, idi mato bello-belloi, idi mato jujungi lokkoe, idi to mato dokang, idi to malagai. Lani ka makan mata nai ganrusu memang nakko boleh caupi manre nappa tabawa. Pak iya ti bawa lokkoe meyale tau pole ta bangsanaku. Jadi Bapak Ibu sekalian, jadi itu sifatna Nabitta matanre siri. Na nigi-nigi mappunnaiwi iya sipa'ewe, laimuliakan ko Puang Allah Ta'ala. Bahkan makkunraie, ko melo ittama suruga, salah satu syaratna iyaro. Alena pittei pintunna suruga, kega meno lattama. Kega? Nomoro siddi jagaiwi sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga menjaga syahwat. Tama iyaro. Kemudian yang keempat, ridhonya suami. Jadi, iya ko nulleni pigau iya pae, makkedai Nabitta alena mani pitte ikega pintunna suruga meno lattama. Tapi iya ko engka janda okkoe tellu mani. Iya. Ka janda dega belakkainna. Makanya masija tama suruga janda itu. Apa tellu mani nasappa, sempajanna mani, puasana sibawa menjaga syahwat. Ka dega lakkainna. Tidak butuh ridhonya suami. Aja moti lao do tanjaji janda. Bettuanganna okkuiro alomoyanna kalau dia mampu menjaga. Naiya sempajangnge, Pak, dena magampang. Menjaga puasa, iya ko puasa kan ramalang mo. Puasa wajib mi namassu. Sempajang parellue marajing-rajing, apalagi makkunrai biasa sibuk, nasabari terlambat massempajang, tiba-tiba haid, maka itu menjadi bahaya. Misalna makkeda tette 12 liwe' 5 menne' natama loroe, na depa nassempajang, mabbissa pennei atau massessai, sisenna sitengngana 2, dia haid, tapi dia belum sholat duhur. Padahal nadapi onna loroewe, maka ketika dia berhenti haid, mesti dia qada sholatnya yang dia tinggalkan itu. Tapahani, Bu? Manrasa ni. Jadi, iya ko tadapi wettu loroe, na depa tassempajang nasaba engka tajama, na pas tiba-tiba ki haid pada waktu itu, nasaba tadapi wettu sempajangnge, pas berhenti haid, mesti totolai iyaro sempajang tonna, karena kita mendapati sholat. Iyo poroane, ka de to ga manci masalah. Makkunrai ini. Ini penting. Apa iya tu sempajangnge tellu? Adaan, qadaan, iadatan. Tellu, ah? Iya ko makkedai adaan pada waktunya. Iya ko makkedai qadaan, tania wettunna. Iya ko makkedai iadatan, mengulang. Tellu tu, iya ko makkedai adaan wettunna, massempajang mangaribi ko mangaribi makkedai adaan. Iya ko massempajang mangaribi ko issae, dena nakkeda adaan, makkeda mani qadaan. Pattaniana wettunna. Iya ko naulangi, pura massempajang cediddi, natakko runtu tau mabbere jama, wae, mega appalanna bere jamae, naulangi pemang. Maka kita mengadakan iadatan, de to makkeda adaan. Mengulang sholat. Jadi tellu tu, makkeda de apun dissa mabbasa Ara, abbicara ogini. Ah, jadi nakkeda bani wakkatai massempajang ulangi pemang. Iyaro na yolo Puang Allahu Akbar. Malasa ulu mana mana. Tapi dia tidak masuk di dalam takbir, dia harus di luar. Nasaba iya kokki lalenna katabbere'e, tidak boleh dilepaskan. Nah, itu. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, aganna mi yacciori jolo. Sifat lemah lembutnya, azizun alaihi ma'anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Iyatu Nabitta luar biasa. Laowi mattarawe Nabitta tellumpenni berturut-turut, napappisauwi purana. Padahal mattajeng sahaba'e melo ko massempajang siba Nabitta, tapi de nassu Nabitta. Magai? Nasaba de namelo Nabitta ko membebangkan. Namemberatkangngi makkeda, aja kamma iya sisempajang penniewe, sempajang tarawewe tuli napannennungengnge, najama nassabari na de nulle mappuasa ko essoi. Sunnaena napatuju, na wajie masalah. Itu pemimpin. Jadi, iya idi kepala desa ko meki makkibua peraturan, tau suka i jolo aleta. Eh? Isuka i jolo alewe. Makkeda de toga na marejji rakyat e ko iya lao patarapkangnge. Iya ko makkeda de to, iyanatu sipa'na Nabitta, azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. De namelo mitai umma'na masessa. Massempajangngi Nabitta, iya ko mancaji mako makkeda Nabitta paponcoki, de nakkeda palessi sempajammu, makkedani paponcoki bacamu narekko mancaji mako, nasaba engka tau maccio, na iya tu tau mabbere jamaah maega rupanna, engka tau jamba-jambang okko tu, engka tau mapeddi wettang okko tu, engka tau mareppa, maega rupanna, engka tau nakenna remati okko tu maega, de nulle tettongnge metta tenre-tenre uttuna, iyanatu ampai iya ko imakko, aja musessai tauwe. Makanya Nabi tidak ingin kalau salat yang disalahkan. Iya, engka po tu tau nasenna mancaji mappuang. Nattaroi malampe sisenna massempajang ceddi dinna te nana 12. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga di. Iya, jadi itu kuncinya. Lomoiyangngi, yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan dipersulit. Talomoiyangngi. Makko maneng pa tu, Pak, Bu? Lakkai talomoiyangngi lokko baineta, mudahkan belanjanya. Baine tamudahkangngi lokko lakkaitta. Aja nasiladda makkebbi lakkai itu liya ja makkeda aga je. Magai, Bu, magai. Magai. Iya, iya nakkebbi na talenni masija. Na taissemmo tete ke ngegi, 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 ngegi. Na naissemmo. Pa engka tu salana roane, iya nenre syahwat na tu sitengngami tu otakna makkanre. Iya, de metona normal. Dari tane meki lo dare, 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 dare. Salani tu. Iya. Mapparingerrang manya. Iya tu ampai sitongenna, okko agamata, Pak, Bu, matanre tu hadiah-hadiah dalam berumah tangga itu. Liwa eganna tu appalang okko tu. Makkunrai ketika menyisir rambut anaknya itu sama dengan puasa. Menyiapkan air minum untuk suaminya itu sama dengan jihad. Tasakamai cedde appalanna ero. Maka tu ega appalanna. Okkoni tu monro sitongenna surugana makkunraie. Cuma kadang tidak diambil. Iya tu ko isessakengngi wajujunna lakkaitta, wija-wijatta isessakeng wajujunna, siaga wae mitti ero naseng Nabitta, sekian ampunan dosa di hadapan Allah. Namega ni makkunrai de nalolongengnge, Pak, mallonri men. Makkeda mannasu de na, COD mani. Sampai kong kabaine macigau pa apa tolak bawani. Akurat jamanni. Tapi de to gaga ko de gaga. Ini. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, karena saba sipa'na melo yacciori. Makkedaka onna, Nabitta itu sangat peka. Maga batena subbui jana sahaba'na. Engka nengka Nabitta manre daging unta sibawa sahaba'ku laleko pelataranna masigi e, ko idi makkedaki sarambi masjid. Manre daging unta, natakko engka manaha siddi sahaba mettu. Na de apo na mettu massawwe iya munie. Tappa makkasamang maneng iyaro sahabat e tokkong ulunna. Kada ini garo, tappa massappa. Na tauna Nabitta, batena palesse aga nasa Nabitta. We, iya untaewe, unta macommo gare. Nappa makkeda Nabitta, niga engka untana macommo. Weh, maccuritani iyaronna tau manre daging unta ro. Kada iya, ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga commo'na, curitani, nacurita commo'na untana, makkeda Nabitta, ah, engka mopa kapang na iyaro, maccurita siro siddie. Nassabari nallupai onna iya mettue. Gara-gara curita unta macommo. Sisenna tama issae, kan pura mangaribi nanre daging unta. Tama issae, mapeddi ulu iya onna pura mettue. Nasawwa iya ko loka majjenne aruntukeng ai. Makanya Nabitta aga naseng. Sininna pura manre daging unta, ajjenne manekko. Termasuk pura mettu lo toni majjenne. Nalai deceng, nasubbui Nabitta iyaro. Bikenengnge naissengngi sahabat iyaro wettue, sampai hari ini orang akan tahu siapa yang kentut. Tapi Nabi menyembunyikan dengan ilmunya, sehingga lettu iya essoe degaga tau missengngi makkeda niga mettu iyaro wettunna manre daging unta. Makkoro batena Nabitta jagaiwi sampoangengngi sirina sahabat. Iyo poi idi, hai. Tappa malempu pajjello naseng sedding moni okko iye. Tappa majjello. Ah. Itu akhlak. Iya. Tulle mo kira-kira mulai iyaro. De. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka anu maja, rewe lokko ko sipa'mu. Sipa'ta idi pole okko ki tanae. Iyako engka aga-aga majani lemme, pasti tedde baunna. Iyako engka aga-aga makebbo naitunu, de natedde baunna tu. Lai gattungngi, de to natedde baunna. Lai pano'i okko wae, de to natedde baunna. Tapi iyako ilemme'i okko tanae, pasti tedde baunna. Iyanatu ampai pole okko ki tanae ipancaji. Iyako engka ja, talemme'i, aja tappitangngi. Sisampoangengngi siri. Iya. Naiya makkokkoe marejjini, pakko engka masalahna, tappa engka ko Facebook e. Tappa menre, aku menyesal. Iya. Iya. Tappa menre makkibua status. Tappa menre, maya, de to gaga koe. Apa ngiwasi balakkaina tappa makkibua status, ternyata kau begitu. Weh. Tidak seperti lagi yang dulu, ya. Apa seandainya ku tahu tidak bakalan, wah, pada lima ni appona. Ya. Hati-hati ki, ko engka duda tu langsung makkomen, "Sabar, say." Ya. Alako. De to gaga koe. Iya, aja jangan naikkan ke Facebook. Masalah itu. De gaga tu, Pak. Sampongengngi sirina padatta rupa tau. Pak, make ga tau engka inrenna pi Facebook e massinga. De ga penyelesaian ko tu Facebook e, akkibuani gare status e, makkeda engka inrekku 300 sabbu niga melo wajarengnga. Tanna de gaga melo nomor rekening. Paling makkedani up, up, up. Iya mitu bawang. De gaga. Iya, aga gunana up, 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 de gaga. Nah, makkiro. Ini yang sekarang jadi masalah, Pak. Iya. Makanya upasengi, mestinya kita tinggalkan HP, aja takkatenni HP ta 2 jam mo. Jam 8 malam sampai jam 10. Supaya sipabbicaraki sibawa wija-wijatta. Magi na mega anak-anak makkokkoe mapeddini docilinna ki nasehati ko tomatoanna karena tidak sambung dengan jiwanya. Dena pada biasa tomatoatta, yako meloi manre nolli maneng anakna appona tudang sipulung, nappa manre, nappa turu barakkai Puang Allah Ta'ala. Nasaba jancinna, siapa yang makan bersama, maka Allah akan menurunkan berkah. Iya. Engka pa tau manre sibawa makkokkoe, dena. Lakkainna manre ke ulun televisi, anakna manre ke sena kadere, bainena ke laleng kamara. De gaga. Mu balas saya makai kan? Banyak penyakit. Pole kenri lah saya, Pak. Penyakit itu tidak ada yang menular. Saya kasih tahu. Dalam hadis itu tidak ada penyakit menular. Yang ada itu jin yang memindahkan. De tu gaga lasa lette, ko tania ji palette. Makanya doa menolak penyakit itu sebenarnya adalah doa tolak jin. De gaga tu. Makanya sahabat, mape ko to pole siruntu, "Ya Rasulullah, nangka tau naletteki lasa?" Makkeda Nabitta, "Memang karena jin yang memindahkan." Makkeda Nabitta, "Pe ko makkedako lette iyaro lasae, niga paletteki tau bunga nakennae lasa?" Dena naisseng mette sahabat. Makkeda dena, makkeda, makanya tidak ada penyakit yang menular, hanya jin yang memindahkan. Iyanatu namega lasa silele makkokkoe nasaba teddengngi barakkae. Yang kedua, masalahna idi makurang paddoangengngi nato macapa. Kiga sa makurang paddoangeng na macapa, makkibuai WC okko ilaleng kamara'na. Na iya tu WC onronna sisa setangnge. Iya natabbukka pintunna WC-ta, mallao lisu setangnge tama kamara. Kinri melo lona de nallao lisu, nasaba okkui kamara mandi monro. Na iyaro kamara mandi okki laleng bolae, okki laleng kamarae. Kan begitu. Na dena to millau doang. Iya kene mabbaca doa moki, mitau-tau mo. Itu ampai ko to tama bolae, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dalam kitab itu dijelaskan bahwa itu menutup pintu jin supaya de natama, maccio ko idi. Nampai baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nampai baca qul huwallahu katellu. Aja mo tolo tongo ko pintunna bolata, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Makkeda sia tu matu bali bola, wah, malampe hadonna bali bolata. Iya, cukup baca saja baru masuk. Karena itu jin kan begitu, Pak. Iyanatu namega tau malasa makalelleang. Karena itu sebenarnya kita diminta oleh Nabi berdoa. Meloki matinro nasunnakangi Nabitta majjenne supaya tidak diganggu. Padduang rupa tu jing, engka tu jing tama, engka to, aga istilahnya di, araddaseng. Tandeta araddaseng, idi mi radda ijingnge. Karena dibawa kita, makanya tu nasunnakangi Nabitta isampa onrongnge ko to melo matinro. Apalagi kalau ada pakaian bergantung di rumah itu lebih dari 3 hari. Nagenna tellungesso tagattung pakaian, tanonroi jing itu. Nengka wajunna makkunrai tassiminggu de naleggai. Engka ga, Bu? Manassa tau kuttu. Nengka siminggu de disessa. Iya. Kan begitu. Makanya upasangi Nabi mengajarkan itu beberapa doa. Termasuk ko meloki matinro, ibacai paddoangengnge. Ajenneki, itu disunnahkan semua. Nah, iya tu jenne, Pak Bu, makanja ladde, barakka'na tu jenne luar biasa. Saya pernah membaca satu kitab tentang wudu, itu luar biasa barakka'na tu jenne. Mega mi tau de napahang. Termasuk penyakit yang ada, beberapa penyakit bisa disembuhkan dengan wudu. Tapi barakka wudu istilahnya. Termasuk ko engka tau degaga keturunanna bisa juga dipakai itu. Iya ko to pura majjenne, nengka wae okko tu cappa'na sikku e. Setelah berwudu, kemudian kita berdoa, mengangkat kedua tangan, engka tu wae okko tu biasa cappa'na sikku e magele-gele. Kemudian juga di ujung hidung, itu diambil. Tiga-tiganya di ujung siku, baru ujung hidung, bacakan salawat dan surah Al-Kautsar, baru diminum itu. Barakka'na itu orang bisa terhindar dari penyakit asma. Bahkan, karena penjelasannya, maka ada orang laki-laki yang melakukan itu tidak akan lemah syahwat. Pabbura, tapi akka seppuloki majjenne, untung kalau bisa dapat dua kali itu. Tidak selamanya. Ena riaseng barakka jenne. Biasa tu iruntuk, biasa engka kuinga e magele-gele, leleggami, engka tosa di magele. Padahal itu adalah obat. Pabbura itu. Di biasa kita dapat itu. Itu berkahnya wudu itu.